tongbai tini belekai kha khamani jora tamkai o 2-3 din doria wate wai tongmani baginai tui rok lomui thangbai ka tabuk jeng orobo mandai girls school orobo sibir tongma tongphaibai ka orobo ari panchayat ari bisini tai theplok phang bisi tai kaire bisi tai mandai bisini oro koyekjon koyek poribar phai sokpaijak tebo phai tongkho tabo budoi 14 poribar na 14 poribar tongo tebo poribar tebo ari bisini 10 poribar rok theplok phang rokni kaire rokni phai tong hini khanao tebo bangnai phainai tamka tabu bo wati rok thagya ko tebo nogrok wagjak nogrok baijak tongbaikha ang omo hai khana kaino tabui ko phai tongphaibai phai sokpai tongphaibai kha kok sama loge loge no o sibiro phainai rok theplok phang bisini ari sina ari gasia rokni phai tongphaibai baikha nga tamale diboro ang khana ka matro no kok salaikha video bai kok salaikha video room bai kok salai mani bisingti khlai jukti buddhi na halaikha tam khainai ni tam khaya jodi orobo sibir tongnai rok phai tongphaibai kha obo totalari jak baike khulungnai obo khuluk sawiya ko ma khuluk lainai hini nai salaikha video bai erpore video bai salai mani bisingti oro department wise sahordi ni nai oro forest department electric tai tohsil hangai tai oro pwd lama rok bo wak tongbai ma ba bai tongbai ma ba thangmanani moto phainani laisunani jahate osubida ingya tei tobo laidro phan ma khlai lainai hini nai kok salaimani bisingtei omo haikaino video bo bini bufani saksori hamiani bagui bo nogono phaimaya haifano phuner maddome ang jotono khlai tong madam hin sahoro bobo omo haikan khlaimani bisingtei no tabo bo omo haikaino thik thak nini electric hoite arambo khai pwd bo bini samung bo khlai tongo ar department current rokni obo lama bo nukphai ang phaitei borok khlai lai tongo forest rok bo omo haikaino bufang wafang khlai tongma rok oborokno borok thikno khlai tongo jahate keboni osubida ingya tei jengma to wngkha baima to baikha jotonino obo khoti wngkha o khoti puron jahate manani wngthok abo bo chong chesta ma khainai tohsil ni maddome sabni khoti wngkha sema bo omo haino khoti wnglaiyei nai oro sibir ma hapaikha bongni pun tok takhum rok omo hai khoti wngkha bongni wall baibaikha bongni nok baibaikha tai pukur lomuinai aro kosogui lai thangbaikha omo hai tongo semabo sem taklaibo omo haino ar kisu kok khnamani kicha kok bo kakha je semarongni kok baksa pukurtui je alai thangmani aborongni khoti puron maya rok obo hai tongbayo ar mai rok khoti wngma rok aboni maya rok tongbayo nok huk mal mata khoti wngma rok besirbak no omo hai maya tongo taklai jahate omo hai maya hini kok saya tui khlainai jara inquiry khlainai rok borok thik mote inquiry ma khlainai ar jara neta leaders hin tongnai rok oro GRS rok tongbayo chairman rok tongbayo borok thik ai kicha naithun help khlaithun chung to tongono chungmo sanai jotono janjani khoti wngma rok no janjani soi khai borok bo phunuk tung borok bo tisatung borok bo kok satung application rinani jorao jahate bul tang thung hinai borok no bo ang kobogo jahate janjani khoti rok no phunugui tisatun hinai obo to tini se phaigrama ba borok phaio aro 12 ta hapaika chamung to oro bong bagi tok tui bai dal songui tongo mai songjak hingkai borok afro hingkai ba 7 poribar ni songmani tak 14 poribar wngkha 14 poribar ni tebo bang tongo 30 poribar phai tongo hinkha tak tebo estimate bangai thanai hingkai oro to chamung ro problem wngani hnoi no ang nijibo baithang kisisar ang yaphai kalangkha horo borok mas mangso pano nahari chathun hinai bong thani yaphai kalangkha borok sari pano chagra situn hinai জঞ্জাল তো এলাকাও জঞ্জাল তো গিলামানো জঞ্জাল লামানি তুই জঞ্জাল বিশেষ করে লামা গাঙ্গাও তুই রক লম্বাইখা অবরক কাক বাইখা অবরক তুই জঞ্জাল তাম কাঙ্কাই যত জায়গাবো লামা ঠিক খাইমাইয়া খুবা তঙ্গ এমনি গলি বিসিং লামা তো প্রায় ঠিকখা আর ঠিক ইংয়াবো তংখ অমাহাই বাক্সা যে জায়গা ঠিক ইংয়া যে জায়গা সেংশন যাক খলাই জায়গা অমাহাই লামা রক বেলাইখানো প্রবলেম ওই টংখা লাইসু থগিয়া ওই টংখা হিম তগিয়া থাং তগিয়া
wngui tongbaikha kasile rogui tongbaikha gari gura to cholimaiano omo hai obostha rok bo tongkhu lama oborok no bo chwng bahai doti khlai manai oborok bo ma nainai tamhai ekloge khlai maya ba ma khlainai abo to khlaijaknai no ekloge khlaimaya wngui tongkha oborok no to chwng tak list no tui tongo omo hai obostha choli tongo ar problem to wngkha no tabuk nok wagui omo hai sokpai baikha khlaijak khoti wngbaikha.